Vaimistab. tere Delfi kuulajad ja lugejad ! alustame Valimisstaabi saatega ja mina olen Delfi toimetaja Karoliina Vasli . valimisteni enam pole palju jäänud ja täna vaatame peale valimislubadustele ja õigemini nende hinnale ja kui realistlikud need meie praeguses majanduslikus seisus on ja teoorias , et millised oleks mõjud meie rahandusele , riigieelarvele . ja külas on meil täna Eesti Panga ökonomist ja presidendi majandusnõunik Kaspar Oja , tervist ! tervist ! alustuseks , et siin hiljuti ka Rahandusministeerium natukene vaatas peale nendele võimalikele kuludele ja eks ikka see maksusüsteemi reformimine oleks selle- kõige kulukam . ja selgus ka , et just Reformierakonna plaan , mis noh , näiliselt jätaks inimestele palju raha kätte , aga see on väga kulukas , et kui realistlik see teie hinnangul selle teostamine üldse on ? noh , kui nende hinnangute juurde tulla , siis siis tegelikult , kui neid plaane vaadata , ega nad on kõik üsna sarnased , et kui viia need kulud ütleme selles aastas või järgmises aastas , siis on Reformierakonna plaan kõige kallim , aga noh , kuna nende plaanis pole niisugust automaatset indekseerimist sees , siis võimalik , et kui see edasi viia mõnda järgmisse aastasse , siis tegelikult mõni teine plaan võib olla kallim . Seetõttu , et seal on noh , näiteks need piirmaksumäärad on , on paika pandud vastavalt siis keskmisele palgale või siis on kuidagi indekseeritud seda tulumaksuvaba miinimumi . et noh , see , see natukene , et mis on kõige kallim plaan , see sõltub sellest , missugust aastat vaadata . Ma arvan ka , et need ei ole väga realistlikud plaanid . sellepärast , et eelarve on juba väga suures defitsiidis ja , ja seda noh , defitsiiti suuremaks teha on , on üsna keeruline või noh , seda saab muidugi suuremaks teha , aga see tähendab , tähendab laenu võtmist ja veel rohkem laenu võtmist ja on ilmselt üsna problemaatiline . et ilmselt selleks , et neid plaane ellu rakendada , on vaja kusagil mingeid teisi makse tõsta . Kui erakondade plaane vaadata , siis noh , ühel erakonnal on seal kirjas ka näiteks äh, äh, suurem äh, siis äh, dividendide maksustamine , mis äh, noh , mingil määral ilmselt kataks , kataks seda äh, kulu äh, ja noh , teeks selle realistlikumaks äh, , aga noh , samas äh, nad peaksid leidma endale koalitsioonipartneri , kes , kes oleks ka nõus seda tegema , nii et äh, äh, selles valguses see väga realistlik ei ole äh, . Tulles nende äh, erinevate ettepanekute juurde , mis tehti , siis äh, Eestil on olnud äh, noh , natuke selliseks äh, omapäraks siis see nii-öelda maksuküür . on ju , et äh, kui äh, kuni tuhande kahesaja euroni on siis äh, kõigil inimestel see tulumaksuva miinimum ja sealt edasi kuni kahe tuhande ühesaja eurose sissetulekuni see tulumaksuva miinimum kahaneb . mis tähendab siis seda , et , et see niisugune piirmaksumäär või siis tulumaks , mis tuleb maksta iga järgne- , järgmise teenitud euro pealt , on selles tuhande kahesaja , kahe tuhande ühesaja euro vahemikus küllalt kõrge . ja tegelikult niisugune majanduslik probleem on seal selles , et noh , need inimesed , kelle sissetulek seal vahemikus on , ei pruugi tahta võtta endale mingeid lisaülesandeid ega teha neid näiteks ületunde , sel hetkel , kui see vaja on , sellepärast et see täiendav tulu , mis nad saavad siis selle lisa , lisa , lisatunni pealt , on makstud üsna kõrgelt . ja noh , see praktikas on probleemiks , ilmselt näiteks meditsiinisektoris võib-olla nüüd vähem , kuna seal on palgad rohkem kasvanud , aga noh , tõenäoliselt siiski . paljude selliste ametite juures , kus , mis on siis enam-vähem keskmise palgaga ja , ja noh , niisugune süsteem ilmselt noh , demotiveerib küllaltki suure osa töötajate siis lisapanuse andmist majandusse . ja see on noh , selles mõttes üsna kehv . aga noh , kui suur see efekt on , mis sealt tuleb , noh see on muidugi vaieldav , et me , me seda täpselt ei tea . Et selle kaotamine no, selles mõttes oleks võib-olla nagu majanduslikult niisugune mõistlik asi . Teisalt , kui me vaatame selle kaotamise hinda , siis see on jällegi nii kõrge , et , et noh , tuleks tõsta kusagil mujal makse ja ilmselt need täiendavad maksud on , on samuti majandusele demotiveerivad . et osa erakondade puhul on välja pakutud siis astmelist tulumaksu . mis mind natukene selle juures niimoodi häirib , on see , et , et need astmelise tulumaksu astmed tulevad küllaltki kõrge sissetuleku juures , et tegelikkuses , kui me tahaksime nüüd seda tulumaksuvaba miinimumi tagada kõigile ja siis finantseerida seda astmese tulumaksuga , peaksid need kõrgemad maksuastmed tulema juba madalama sissetuleku juures , ehk et need peaksid mõjutama palju rohkemaid inimesi , kui seal nendes programmides need praegu mõjutavad jah , meil oli ka see maksukalkulaator ja mul mitmed tuttavad , kes Eesti mõistes teenivad päris hästi , seal üle kahe tuhande euro ja arvasid , et sotside see astmeline tulumaks on neile väga kasulik , et see , see määr on seal kolme tuhande peal , et jah , ega see küürupoliitika nagu jätkuks , aga jah , et need on päris kõrgel jah , ja, ja noh , mida , keda nad mõjutavad , on siis nagu just nagu väga kõrge palgaga inimesed . osa erakonnad räägivad seal ka võimalusest , et võiks teha siis sotsiaalmaksu lae , et seda kompenseerida , no mis tähendab muidugi seda , et et kui sa tõsta , kui sa teed sotsiaalmaksu lae ja sa samas tõstad seda tulumaksu , tulumaksumäära , selles sissetulekugrupis , siis noh , tegelikult noh , seda lisamaksutulu sealt eriti palju ei tule , ehk et seda tulumaksuvaba miinimumi kõigile tagamist ikkagi me sealt kuidagi fina- , finantseerida ei saa . Üks te- , üks teine probleem , mis siin veel on , on siis see , et need , need väga kõrge palgaga inimesed sageli töötavad niisugustes nagu uutes sektorites või siis noh , ütleme siis tehnoloogiasektoris ja natukene selline maksustamine tekitab sellist nagu konkurentsivõimelõhet siis kapitalimahukatele harudele ja siis nii-öelda uuele majandusele , mis on , mis on väga tööjõumahukas või siis ütleme , inimkapitalimahukas . ehk et nendes harudes , kus meil on praegu olnud viimasel ajal nagu selline tugevam kasv , kus on tööjõupuudus , ja noh , kus see ilmselt see palgamure ja surve suuremaid palku maksta on , on kõige tugevam , seal siis tõenäoliselt see kõrge maksumäär teeks natukene kurja maksumäärast , et siin just EKRE ja Isamaa , kes on perepoliitikast , räägivad , et ka laste arvuga siduda , kas see on üldse selline praktika , olete kuulnud , kuskil maailmas on sellist rakendatud ja kui realistlik selline idee on ? ja seda on ikka rakendatud mujal ka . sellel on teatud eelised , et eelis on see , et , et kui me noh , ütleme , et et laste kasvatamisega kaasneb mingisugune kulu ja see tõenäoliselt , see kulu on ju sõltub sellest , kui palju inimene teenib , mis on tema elatustase . seega see kulu on individuaalne , siis niisugune süsteem aitaks nagu seda individuaalse kulu paremini kompenseerida . ehk et jah , et kuna suurema sisse- inimeste kulud on suuremad lastele , siis noh , siis nende puhul see kompenseerib paremini . no samas nagu tekib siin see küsimus , et kas see kas see on ka siis noh , sotsiaalpoliitiliselt õiglane , et et siis suurema sisseoleku inimestele kompenseeritakse rohkem või siis noh , toed seal sisuliselt on neile suuremad . et noh , see on , see on eraldi küsimus . Aga noh , põhimõtteliselt on , on seda võimalik teha no kui rääkida katteallikatest , et ütleme , kui kõik erakonnad midagi tahaks seal muuta inimeste jaoks , kulud on , kas jõuame ikkagi otsaga siis tagasi , ütleme varamaksustamiseni <laughs> ? varamaksudel on üks variant , samas siin on juba noh , sel teemal midagi tehtud , et meil toimus enne see maa hindamine , nüüd üle pika aja , ja tegelikult on juba paika pandud ju niisugune järk-järguline maamaksu kasv . ehk et niisugune varamaksude suurenemine on mingil määral juba ette teada . See ei ole küll väga suur ja noh , tõenäoliselt varamakse ei , ei saa ka nagu väga suureks sissetulekuallikaks pidada , et kui teha järsult niisugune varamaksude muutus , siis see ilmselt mõjutaks küllaltki paljusid inimesi , ta noh , ta võiks tekitada ka noh , olukorras , kus on samal ajal ka intressimäärad kasvanud küllaltki palju ja kodukulud on suuremaks läinud paljude inimeste probleem , nii et ma arvan , et see väga realistlik ei ole , et , et seal niisuguseid järske muutusi teha . üks valdkond , kus meil selgelt on madalamad maksud kui teistes riikides , on dividendide maksustamine ja noh , sellest on ka olnud viimastel aastatel juttu , et võib-olla võiks laiendada sotsiaalmaksubaasi , et siis noh , näiteks ravikindlustuse kulusid finantseerida ka osaliselt siis dividendi maksustamise arvelt . et enamikus riikides makstakse dividende nii ettevõtte tulumaksuga kui ka siis füüsilise isiku tulumaksuga , meil on sisuliselt makstud ainult ettevõtte tulumaksuga . ehk osa maksustamist on nii-öelda puudu et see on jah , et millega võib-olla peaks edasi minema ? Kas ta ka peaks edasi minema , aga noh , see on üks koht , kus me teistest eristume ja noh , kus ilmselt on ruumi , et , et natukene siis riigile maksutulu juurde teenida . kuna ka hinnatõus pitsitab kõiki , et siin ka mõned parteid , eesotsas ka Keskerakonnaga , on rääkinud , et ehk peaks siin toidukäibemaksumäära langetama , samuti ravimite , et mis arvate , et sellest plaanist ja et kas see ka lõpptarbijani ikkagi jõuaks ? kui vaadata neid teiste riikide reforme sel teemal , siis ilmselt ta jõuab lõpptarbini . et , et ikkagi see maksulangetus mõjutab ka lõpphindasid . Aga see ei ole eriti hästi sihitud jällegi , et see on see üldine probleem , mida on räägitud viimaste aastate jooksul , et kui tehakse mingisuguseid toetusi , siis need võiksid olla sihitud . et neil võiks olla mingisugune kindel eesmärk ja nad võiksid siis puudutada neid inimesi , kes kõige rohkem seda abi vajavad . et niisugune üldine toidu käibemaksu langetamine seda ei tee . et kui vaadata teoreetikute poole , noh näiteks maksuteoreetik , kõige tuntum , James Mirles , kes kes on niisugust üldist toidumaksu langetamist ka hukka mõistnud , et ja selle , selle asemel soovitanud siis pigem äh, sihitud äh, toetuseid äh, neile inimestele , kes seda abiga kõige rohkem vajavad , ja siis noh , selle asemel mingisuguse maksutõstmise , kas või sellesama äh, toidukäibemaksu arvelt näiteks . et seda ei pea muidugi niimoodi tegema ähm, kui mõelda niisuguste majanduspoliitiliste mõjude peale veel toidukäibemaksu puhul , siis seal ilmselt üheks probleemiks Eestis on ja saab järjest rohkem olema see , et meie kohalik toit on muutunud küllaltki kalliks , võrreldes konkurentidega välismaalt . ja no on noh , selline täiesti reaalne oht , et hakkavad , hakkab siis see noh , välismaine soodsam pakkumine välja sööma kohalikke tootjaid . Ma arvan , et kui mõelda selliste poliitikameetmete peale selles valdkonnas , siis võib-olla võiks pigem uurida seda , missugused on erinevad ettevõtlustoetusskeemid meie konkurentide juures välismaal ja vaadata , kas sarnaseid skeeme on mõistlik rakendada ka siin samuti ma arvan , et toiduhindade valdkonnas võib-olla tasuks tugevdada Konkurentsiametit , et kontrollida seda , et millised on need juurteendused ja kas need on alati kohalike ettevõtete suhtes ausad . et vaatasin ka nädalavahetusel siin toiduainete pakkumisi erinevates kauplustes ja jäi silma , et ühes ketis müüdi noh , siis umbes kuus- viiskümmend eurot kilo eest maksvad Poola võid . Ja kõige odavam Eesti või oli siis see üheksa-üheksakümmend vist samas ketis . et ma tean Euroopa Komisjoni andmetest , et et Eestis on võitootja hind veidi kõrgem , kui on Poolas , aga see vahe nii suur ei ole . eks see viitab sellele , et , et Eesti tootjale on siis kett pannud tõenäoliselt märksa suurema juurdehindluse kui Poola tootjale . aga mis selle põhjused võivad olla või et ? Noh , eks ilmselt seal on see küsimus , et nad , nad ostsid kusagilt suures koguses seda Poola võid ja siis tegid selle odava pakkumise , et saada endale , endale seda klienti sinna kohale . ja võib-olla see Poola firma on äkki suurem , et talt on äkki lihtsam suurt kogust osta , aga noh , jällegi , see tähendab Eesti ettevõttele kehvemat konkurentsialukorda ja noh , tema suhtes on see ilmselt ebaaus kui keskmine tarbija mõtleb , aga mis seal siis vahet on , et lähen ostan sealt välisriikide jogurtit ja võid ja kõike muud , aga et mis on sellel ajal ka laiemalt meie majandusele ohud , et kui tõesti oma tootjad jäävad tagaplaanile ? ei no selle , selle laiemad ohud on , ma arvan , et keskmisele ostjale ei olegi nagu selles mõttes vahet , et see , see toiduaine on noh , tõenäoliselt suuresti sarnane , on teatud tootjate puhul on , olnud, olnud küsimusi ohutuse koha pealt , on ju , mis nende , nende odavate tootjate puhul , aga noh , tõenäoliselt jah , see , see on täiesti , enamik nende , neid, neid toiduaineid , mis on toodud Euroopa Liidus , on , on tervislikud ja noh , see kontroll on igal pool olemas , on ju . Mis on aga probleemiks , on see , et meil on ilmselt niisuguse võib-olla ka toidu julgeoleku mõttes natukene seda kohalikku tootmist ikkagi vaja ja see mõjutab ka tegelikult siis põllumajandussektorit omakorda välja , et kui me mõtleme näiteks Krimmi kriisi peale ja siis nende nii-öelda Venemaa vastu sanktsioonide peale , siis üks meie haavatavus oli just see , et meil ei olnud piisavalt seda kohalikku toidutöötlemist siis piimandusvaldkonnas . Noh , nüüd on olukord parem , muide , aga noh , kuna me seda ei olnud , siis me sõltusime väga palju teiste riikide töötlejatest ja ja noh , me , me saime selle efekti siis äh, kätte nii seal töötlemise koha , koha peal kui ka siis suuremalt tegelikult põllumajandussektoris . Kohtu- tundub , et praegu kogu see temaatika , sellest küll ka räägivad asjaosalised ise , aga et poliitikute jaoks on see natukene nagu tagaplaanile jäänud , et ei ole väga läbimõeldud , kuidas ka ettevõtteid toetada e ? jah , et ma , ma arvan , et muidugi suur osa ettevõtjaid et iseenesest Eestis ei, ei tahagi seda , et neid toetataks , nad tahaksid seda , et oleks konkurentsi olukord , oleks nende jaoks võrdne , võrreldes teiste riikidega . ja mida võib-olla rohkem vaja oleks , on seda , et , et suurendada niisugust järelevalvet riik , riigiabi üle ja kontrollida , et need teiste riikide skeemid , mida rakendatakse , ei hakkaks tekitama meil mingeid moonutusi . Ja see tähendab tegelikult siis niisugust noh , portfelli pintsaku ja lipsuga tööd kusagil Brüsseli koridorides , et mis on noh , oluliselt võib-olla teistsugune , kui me , kui me ette kujutame niisuguse kohaliku majanduspoliitika puhul . kui tulla nüüd jah , valimislubadusteni tagasi , et üks teema , mis kordub valimistest valimisteni , lubatakse ka pensionäridele suuri tõuse , mis on ka muidugi kulu ja siin räägitakse isegi , et võib-olla tuhat kakssada eurot kuus , et mis te arvate , kuidas see meie majanduskliimas ja ka reaalistlikult oleks ? iseenesest on Eestis pensionid küllaltki väikesed , kui me vaatame pensionide võrdlust võrreldes teiste Euroopa riikidega . ja selles mõttes niisugune pensionide kasv on omal kohal , aga noh , kuna see ei tule praegu mingisuguse ette kogutud raha arvelt , vaid see tuleb ikkagi finantseerida jooksvalt , noh siis selline pensionide kasv automaatselt peab tähendama ka mingisugust ma- , mingisugust maksutõusu aga mis sa arvad , mille taha see on jäänud , et tõesti , et meie ka pensionisüsteem , et ega need ei ole väga kõrged ja ikkagi pensionärid virelevad , et see on ka see , et teoorias lubatakse , aga kui on reaalne otsustamise koht , siis vaadatakse , et kus saab natukene juurde anda ? Noh , si- , siin on mitu aspekti , et no üks asi on see , et see , pensionärid võib-olla selline virelemine tegelikult noh , ei ole niisuguste rahvusvaheliste uuringute järgi üldse nii halb kui , või noh , see olukord ei ole nii halb , kui võib-olla võiks nende pensionide põhjal arvata , sellepärast et Eesti pensionärid on võrreldes teiste riikidega , teiste riikide pensionärid ei kogunud endale elu jooksul küllaltki palju vara , et neile kodu on ikkagi enamasti enda oma ja seetõttu nende elamiskulud ei ole nii suured kui võib-olla mõnes teises Euroopa riigis . Teisest küljest see asi hakkab nüüd muutuma kuna neid inimesi , kes on elu jooksul kogu aeg üürinud , neid tuleb järjest juurde ähm. ehk ja noh , kui jah , kui me vaatame neid küsitlusi selle kohta , et kuidas inimesed hakkama saavad , siis reaalselt siiani on Eesti pensionärid küllaltki hästi hakkama saanud . et noh , vaata seda , et millised olme , olmetingimused on , millised kodumasinad on inimestel olemas , siis , siis saadakse tegelikult küllaltki hästi hakkama . ja mis on Eesti eripäraks saanud , on see , et meie pensionid on olnud hästi kitse jaotusega . ehk et neid , kes on nüüd väga väikese pensioniga , neid on ikkagi hästi vähe . et küll aga noh , enamiku pensionäride pensionid on küllaltki väikesed . aga noh , need on võimaldanud siiani niisugust äraelamist , aga noh , kindlasti kui elatustase kasvab , siis ka need nõudmised sellele , või noh , soovid , ettekujutused , kuidas peaks saama hakkama , kindlasti muutuvad . üks asi , mis on ka siiani väga palju Eesti pensionäre aidanud , on see , et inimesed on lihtsalt töötanud küllaltki kõrge eani . aga noh , selge on see , et , et kunagi saabub ka selline füüsiline piir , kus noh , ilmselt tervis ei luba enam inimestel edasi töötada ja tuleb ikkagi koju jääda ja see tähendab , see tähendab niisugust järeleandmist elustandardis . üks huvitav niisugune mõte , mis oli ühes valimisprogrammis , mis mul silma hakkas , oli see , et anda pensionäridele niisugust lisatoetust , mis on seotud teaga . ehk et siis alates sellest , kui on nad kaheksakümneaastased ja elavad üksi , siis saavad täiendavat toetust . Seda on ka mujal maailmas tehtud , et on antud mingisugust no näiteks koduküttekulude toetust sõltuvalt elueast idee on siis selles , et see toetus peaks olema võimalikult vähe mõjutatav inimese enda töötamise poolt , ehk et see ei mõjutaks kuidagi töötamise motivatsiooni ja selle sidumine seega vanusega tundub üsna selline loogiline . ja noh , selle , selle noh , niisugune võib-olla positiivne eelarve jaoks on ka see , et kui me seome selle kõrge vanusega , siis noh , need summad loomulikult ei ole nii suured . Siin peaks aga läbi mõtlema nüüd selle , selle , kuidas niisugust toetust indekseerida . ehk et tõenäoliselt meie elu ikka kasvab ja kui noh , täna on kaheksakümneaastaseid küllaltki vähe , siis noh , ma , ma arvan , et minu lapse , minu laste nagu tõenäosus kaheksakümneaastaks elada on väga suur ja , ja ka üheksakümneaastaks elada . ehk et tegelikult selliste toetuste puhul peaks hakkama läbi mõtlema seda skeemi , mismoodi neid tulevikus siduda näiteks elueaga või siis kasvanud ka niisuguste füüsiliste võimetega , et , et jätkata töötamist aga mõeldakse , väga palju muutis ka ikkagi see , et teine pensionisammas läks vabatahtlikuks , mis mõjutab just ka siin võib-olla paarikümne , juba kolmekümne aasta pärast , et mis te arvate , kas riik peaks kuidagi siin võib-olla ka ikkagi veel rohkem utsitama või isegi omapoolset toetust tõstma , et inimestel oleks motivatsiooni ka siiski ise koguda ? ma arvan , et Eestis on tegelikult see niisugune kogumisel motiveerimissüsteem küllaltki helde juba praegu , et , et noh , see, see nii-öelda kaks pluss neli , et , et ise paneme kaks protsenti ja riik paneb siis nii-öelda neli juurde . Et, et erinevates programmides oli ka ettepanekud selles osas , et võiks teha näiteks tööandja pensioni või siis kuidagi motiveerida veel rohkem seda , seda kogumist . aga ma siin tuletaks meelde , et see noh , lükkab või noh , ütleme see , see võimaldab paremini siis säästa nendel , kes lähevad tulevikus pensionile . aga noh , seda praegust probleemi ikkagi , et pensionid on väikesed , see ei kuidagi ei lahenda , et see pigendab selle keerulisemaks , sellepärast et et kõik need sellised soodustusskeemid tulevad ikkagi praeguse , praeguse siis maksuarvelt . ehk et need , need tuleb ka praegust eelarvest finantseerida . Ma arvan , et siin on omajagu olnud ilmselt taga osade pankade lobi , kes ilmselt tahaksid ka niisugust skeemi teha , aga äh, tuleks äh, ikkagi põhjalikumalt läbi mõelda , mida need äh, skeemid äh, reaalsusest tähendavad . ja noh , kui sellest tööandja pensionist rääkida , siis äh, tööandja pension äh, teistes riikides tähendab üldiselt seda , et on äh, on siis niisugune tööandja poolt valitud või lausa juhitud pensionifond , kuhu tööandja raha paneb töötajate poolt . on näiteid selles , kus noh , juhul kui see fond on seotud otseselt tööandjaga , et see ongi näiteks tööandja bilansis , et kui tööandja läheb pankrotti näiteks , et siis see fond kaob ära noh , Euroopas pigem on neid , on see teenus sisse ostetud olnud ettevõtetel ehk on investeeritud nõnda suurde pensionifondi , kes on siis seda raha valitsenud , aga noh , see tähendab seda , et siis tööandja on siis töötajatele valinud selle ja ilmselt tal ei ole alati kõige paremat motivatsiooni niisugust head fondi valida , et Eesti see teise samba süsteem on noh , mõnes mõttes niisugune tööandja pensioni edasarendussüsteem , kus siis töötaja enda õigused pensionifondi valida on palju suuremad . ja selles mõttes see tööandja pensioni juurde minek oleks mingis mõttes nagu tagasiminek , et pigem on kuidagi no ilmselt oleks mõistlikum kuidagi reformida seda teist sammast , et see motiveeriks inimesi pikaajaliselt säästma , mitte niimoodi säästma , et seda raha on võimalik kohe välja võtta , vaid siis säästma pensioniks . Ja noh , te- , tehas teha kuidagi niimoodi , et , et sinna riigi poolt suuremat panust enam panna ei tuleks , kui praegu , ehk et seda panust suurendama ei peaks , sellepärast et , et me järjest rohkem läheneme praegu sinna nii-öelda oma siis demograafiapiirkonda , kus , kus meil see ülalpidamismäär järjest halveneb ja tegelikult me peaksime leidma lisaraha selleks , et pensione maksta . kui rääkida lisarahast , üldse ka meie riigieelarve võimekusest , et palju on räägitud ka laenamisest , et kui palju meil on veel üldse ka ruumi , et selliseid lisakohustusi võtta või tõesti ka see , et maksumuudatustega teatud sissetulek riigi vaates kaob ehm. ? ma arvan , et meil seda laenu võtta iseenesest ruumi on praegu küllaltki palju , aga me peame arvestama , et , et ühel hetkel see jääb otsa . et me oleme neid näiteid näinud Euroopas küllaltki palju , kus on olnud madal maksukoorm- , vabandust , madal võlakoormus riigil ja siis noh , kümne-kahekümne aastaga kerkib see väga-väga kiiresti ja seejärel tuleb leida lahendus , kuidas nüüd noh , olukorras , kus enam nii palju võlga suurendada ei saa , hakkama saada kõrgemate intressimaksetega , noh mida tuleb ka siis maksude arvelt ja teiste avalike teenuste arvelt kuidagi finantseerida . Ja , ja noh , sama , samal ajal enam siis täiendavalt nii palju kulutada ei saa , kuna tuleb eelarve saada tasakaalu lähemale et ma arvan , et see niisugune võla kasvatamine päris pikaajalises vaates ei ole hea plaan . Teine vaade Eestile juurde , mispärast me võib-olla peaksime hoidma seda võlga väiksena , on see , et majandus on küllaltki väike , meie asukoht on , on ikkagi Venemaa piiri ääres , mis tähendab seda , et aeg-ajalt on investorid närvilised meie suhtes , võib-olla mingil määral me nägime seda eelmisel aastal , aga noh , siis see lahenes ikkagi noh , küllaltki kiiresti . Ja noh , see tähendab seda , et meil võib olla neid situatsioone , kus meil on vaja kiiresti laenu võtta ja nüüd olukorras , kui meil juba on see valitsuse võlaseis küllaltki halb , on meie laenu võtmine tõenäoliselt palju keerulisem . see ei tähenda seda , et me üldse kusagilt raha ei saa , me tõenäoliselt saame kusagilt raha , et see koht , kus me saame , on IMF sellisel juhul , mis tähendab seda , et pannakse kokku mingisugune programm meie jaoks , kus siis me peame muutma oma eelarvet , mingeid kulutusi vähendama , vastavalt sellele , kuidas meile ette öeldakse , mitte nii , nagu me ise otsustame . ja ma arvan , et see ei ole niisugune hea lahendus . et kui mõelda mineviku peale , meie lähinaabrite peale , siis noh , näiteks Lätil oli ka väike võlakoormus enne suurt finantskriisi , aga neil juhtus ka olema panganduskriis , finantskriisi ajal , mis tähendas seda , et neil oli ruttu raha juurde vaja ja see tähendas seda , et noh , olukorras , kus seda neile keegi eriti anda ei tahtnud , tuli kaasata Euroopa Komisjon ja IMF . aga praeguses seisus , et vara , varasematel aastatel ikka räägiti , et riigieelarve olgu tasakaalus ja niimoodi , aga see ei ole praegu enam nii kivisse raiutud , et peab niimoodi olema ? no kui vaadata neid äh, kavasid , mis tulevad Euroopast nüüd nende uute eelarvereeglitega seoses , siis nad tõenäoliselt äh, meie puhul on üsna võimalik , et niisugust tasakaalu nõuet nagu varem oli , enam ei tule . Ma arvan , et niisugune teatav valits- , valitsuse eelarve defitsiis hoidmine on täitsa võimalik ja ei olegi noh , tingimata üldse halb . et aga siin , siin tuleb arvestada , et me peame siis selle defitsiidiga tegema neid mõis- , neid kulutusi ka mõistlikult , ehk et et minu meelest on väga hea niisugune mõte olnud varasemalt , et me ei kuluta seda laenuraha niisugusteks jooksvateks kuludeks , vaid me teeme sellest mingisugused täiendavad investeeringud , mis on tulevikus vajalikud , selleks et me saaksime tegelikult siis ise kuidagi tulevikus maksta kinni ka neid intresse , mis ikkagi selle laenu pealt tekivad . et väga vähe on juttu olnud siiani sellest , et selle võlaga kaasnevadki intressid ja noh , selline , selline nagu tegelikkus on see , on ju , et kui meil on vaja maksta eelarves kinni neid intresse , siis me selle arvelt saame teha jällegi midagi palju vähem . et me saame maksta vähem pensioneid või me peame koguma rohkem tulumaksu selleks , et neid intresse lihtsalt maksta . see on , ja see on selline kulu , mis siis , mis siis lihtsalt valitsuse eelarvele tulevikus tekib lõpetuseks veel küsin , et palju räägitakse kriisis , ka tavainimesed kogu aeg loevad kriis , kriis , kriis , hinnad tõusevad , aga et praegu oleme nagu juba ka positiivses suunas liikumas sellest läbi , et inflatsioon on ka näiteks vähenemas ? Jah , tegelikult kui vaadata nüüd seda viimast kiirhinnangut , mis Statistikaamet neljanda kvartali kohta ütles , siis see oli natukene parem , kui võiks öelda , et olid need varasemad majandusprognoosid neljanda kvartali kohta . aga noh , see on järjest kiirhinnang , et meil tegelikku andmeid veel ei ole nii et selline nagu üldine seis tundub olevat äh, isegi oodatust natuke parem . aga kui vaadata nüüd tööstussektorit , siis äh, tööstussektori andmed neljanda kvartali kohta olid küllaltki kehvad . ja seal on praegu natukene veel äh, raske mõista , mis seal taga täpselt oli . et võimalik , et kuna energiahinnad olid kõrged äh, ja noh , olukord turgudel ei olnud noh , enam nii hea , kui ta varem oli , siis osa ettevõtteid lihtsalt tegid pikema jõulupuhkuse ja seetõttu oli seda toodangut vähem . Kui see nii on , siis me peaksime nägema lähikuudel tööstuse tugevnemist , kui see nii ei olnud ja näiteks on probleemiks hoopis halvenenud konkurentsivõime , siis on meie probleemid ilmselt märksa sügavamad , et , et mõned niisugused Skandinaavia analüütikud on siin võrrelnud meid ka juba Soomega , kellel oli siis pärast suurt finantskriisi niisugune suhteliselt kiire palgakasv ja konkurentsivõime halvenemine , no mis tähendas seda , et neil oli päris tükk aega küllaltki aegne majanduskasv ja sellest kriisist väljakasvamine võttis palju aega . no Eesti puhul muidugi , noh meil on palgatase üldiselt nii palju madalam kui Skandinaavia riikides , et noh , tahaks arvata , et niisugust probleemi meil ei teki ja noh , tootmine meil igal juhul jääb odavamaks . ka siis , kui pallakasv on küllaltki kiire . aga , aga noh , niisugune konkurentsivõime halvenemine kindlasti on üks riskistsenaariumid meie puhul . jah , mida ka, ka poliitikutele meelde tuletada , et sellega tuleb tegeleda ja jälgida . igal juhul suur aitäh tulemast ja arutlemast nendel teemadel ja ka kuulajatele aitäh kuulamast ! aitäh ! valmistab .